oh ma che mi hai attaccato tu? eh no non ti sentivo quindi poi c'è cascata la linea sapete che è cascata vabbè di quanto stai? dopo quanto ti c'ho? eh sto per strada tu sto fa sto per strada che... sto fuori dalla stazione ma ancora siamo partiti da casa compa? ancora siamo partiti da casa compa? ero nudo ero nudo? eri nudo? vabbè mi stavo a vestire che te lo dico? eh ma ancora sei mazzato? dimmi un po' dimmi dimmi eh che ne so che me lo so che hai ammazzato? eh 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 ero nudo ero nudo ero nudo ma tu dici devi partire boh dici devi stacqua non dici te arci d***** urani ma Fabio f***** non mi sono svegliato e se ne siamo accorti boh però p***** io ho capito? se ogni volta che io non mi sveglio non mi devo avvertire tutti quanti io che faccio? ma il problema non è che mi devi avvertire che non ti svegli ah boh non alza la voce prima di tutto che sei sempre sotto vabbè in teoria tu hai dici di tornare a col diretti fai come ti pare fai tu tu hai dici di partire a col diretti risolvi sto problema tu mo dai vabbè vedi ti ha sbrigato e in 10 minuti ti sta qua ciao si oh boh una cosa seria si non ho messo nulla e sta a dirmi non ho stavolta la voce per niente eh vabbè una cosa seria quanto dici vuoi? in minuti dimmi minuti intanto non c'è tanto l'affeso la ventiata io sto a piazza indipendenza allora se vuoi che ti dico una bugia sto a piazza indipendenza c'è sta un po' di casino se ti dico che è così e così non mi posso andare a ammazzar con la macchina e non lo posso fare stai a termini stai? stai a stare bagnata e non mi posso andare a ammazzar con la macchina mia non mi hai tornato a casa io sto a cercare di fare tanti montaggi ho capito com'è la situazione oh boh una cosa non voglio bucarne mi rispettano tutti quanti da ora che ha bucato bro? vabbè è bello a posto dai basta mi servia solo questo mi voglio portare in spazio a tutti e c'è tutti e non ci serve non posso fare i botti e il zappo non siete a buco e tutte per avere no infatti no vabbè dai dai siamo qua sbrigati ciao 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 ciao